Hai guys, hari ini para teknisi Sandboilers sedang berkunjung ke salah satu pabrik yang ada di Jawa Barat. Tahu nggak guys, kalau Sandboilers nggak hanya melayani pemasangan mesin baru, tapi perbaikan juga, jual spare part juga. Ya, pokoknya palu gade deh guys. Apa yang lu mau gua ada. Makanya, buruan chat admin hari ini untuk dapetin harga terbaik.